May creator ka, bugto. And Ecclesiastes 3:11, he has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from the beginning to end. May-ada eternity imo kasingkasing, bugto, nga mami-meet la ito hiya if you meet your Creator, if you encounter your Creator. I pray that when we go outside of this church, He will never spend our life for nothing, but in a very wise usage of it. Ha aton last verse, asya ini an pinaka-concluding statement ni author. "Everything is meaningless," says the teacher. Completely meaningless. According to King James Version, vanity. Vanity of vanities. Waray gamit kuno, nasiring hi Solomon, an iya mga ginbuhat while we was still young. Damo iya uyab, it never satisfied him. Damo iya riches, he was a king. Sikat hiya, influential hiya. Waray ito gamit. Gwapo hiya, bugto. Di maupay iya stature, maupay iya lawas. But he lived with that purpose, waray gamit. Meaningless. Vanity. Ano la an nag-matter ha iya, bugto? Nasiring ha last chapter in Ecclesiastes. According here, it says, "That's the whole story. Now here is my final conclusion." Chapter 12, verses 13 to 14. "Fear God and obey His commands, for this is everyone's duty. God will judge us for everything we do, including every secret thing, whether good or bad." One day, mga kabugtoan, all of us will stand before God, and it's the most fearful thing. Because He's going to judge us both with the good and the bad things that we did. If kita la an matukdaw, we will be forever condemned. But your faith in Jesus is your hope. Because His blood has covered you. He has forgiven your sins. You have received mercy. Imagine if you have the Lord in your life. You will not fear judgment. You will not fear death. Because the heaven rejoices that you repented. Nano ha Luke 15:7, "I say to you," nasiring hi Jesus, "that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance." The heaven rejoices, bugto, for one soul nga nag-repent. Someone is waiting for you right now. Share that faith nimo while we can do it on earth. Because one day, when Jesus returns, there's no need for us to do evangelism. Because every single one of us will be caught up in the heavens and will meet the Savior. Remember this. The most tragic thing that will happen to a person is not death. It's a life that is never surrendered to Jesus. This is not to make you afraid. But kailangan ta magmata, bugto. Our life will be like a sigh, a vapor. Masiring la kita. And then it will be gone. It is so short. So we have to make sure we make the most out of it. As a conclusion, I'm gonna tell you a story nga gin-share gihapon ni Pastor Bong Saking. A true story of a person he knows. May-ada kuno usa nga lalaki nga ka-hardworking niya iya kinabuhi. He provided well ha iya family. He was respected kasi sipag ura-ura. Tapos, damo niya mga side hustles. So, maupay an kamutangan niya pamilya. And he also planned to serve God, but later on na kuno. Whenever his wife would invite him, as in, "Love, kana, church kita." Madiri hiya kay busy hiya. An iya anak napakiana, "Tay, explain daw kuno ini nga faith. Daddy, explain this faith. Ano an faith?" Mayakan la hiya anak nga, "Nak, sorry, waray ako time. Sunod na la ha pag available ako. Iistorya ko ha imo kun ano an faith." Kabi-busy niya ura-ura. He knew God, But his life was never surrendered to God. One time, he went home from work, pero maagahon na hiya umuli. He was driving but tired. Nakaturog hiya. He got in an accident. And he was in coma. Kaagahon, kintawagan iya wife pati iya anak. So he was surrounded by his loved ones. An iya wife, may-ada hiya na-discover ha iya mga gamit. A mini calendar. Kabutang didto, "This year, I will focus on God." But sad to say, there is no more this year. 'Cause he died. Kabugtoan, today is certain. Tomorrow is not. Decide today that you will follow Jesus and you will not turn back. Let's all stand. Let's close our eyes, mga kabugtoan.